roisekátava avei. Ko'ág̃a la parte informativa, la parte deportiva. Mila Aguilera, mba'épa reko che irũ, nendive. Aguyje mbo'ehára jaguereko hína ita yvate campeón de la Liga Lambareña de Deportes. Buen día ko'ẽtĩ porã che retã Paraguay ha tetãmbo'eguakuérape avei. Umi ñanderechaharakuéra ñanerenduharakuérape. Ovéve hína che angirũ Roque, fanático del club Ita Yvate. Fernando de la Mora Cancha-pe, barrio Palomar-pe, oñeha'ãkuri pe partido paha, la finalísima de la Liga Lambareña de Deportes, Ita Yvate ha Unión Progreso. Upe primera final-pe ningo oganákuri Unión 2 a 1 ha upéi mokõihápe Vencedor Cancha-pe Ita Yvate ikatupyryve ogana 2 a 0. Mokõivéva gol ojuhúkuri Benicio Viveros ha péva ha'ehína la plantel verde amarelo. Nunca ningo la Ita Yvate nosẽiva la campeón ha kua ko arýpe omboty hína porundypa ary, 90 años, ha hasypeve oñeme'ẽ oréve rosẽmi la campeón de, bajo la presidencia de Cristino Galeano Aguilera. Ha ndambueve don Cristino Amarilla, ha péva ha'e hína Casildo Capata Ita Yvate pegua. Maymave tapichakuéra ojehykuaao barrio Palomar-pe, ohopaite 8 de diciembre-gua, ndambueve Garelí, Indio de Oro Azuaga, avei Ita Yvategua. Afilma ahesape jave hína kuña rumbýre amete ndajagarrái la gol. Ni arquero ndajagarrái hína piko mba'e la che. Eladio Fernández ombosyryry ñangirũ Benicio Viveros-pe oichuta ijasúpe oike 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 oñoña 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 gol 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 gol. Gol! Ita Yvatépe g̃uarã Benicio Viveros iñakuã ha imbarete akóinte tapiaite omoingéva gol Unión Progreso rehe. Ha'e jey mokõiha omoinge odepeha vai pe defensor Unión-gua ha ijakatúape ideréchape oinupã la vaka pipopo, omboúrre mbohapy yvyravy rupi ohasa hína la vaka pipopo. Odeskonta Unión a través de Rubén Insaurralde, omangea voíngo hína pe arco jurúpe. La ore arquero-ngo ojehero hína Vudú, péva peteĩ personaje de dibujo animado. Ña Tora oho avei ohecha la partido porque isobrino Cristian Amarilla oha'ã ita yvatépe. Ha'e ningo Pipino Cuevas primo hína, upépe Kavaju Caballero, Vakapi popo ñembosarái joaju paha. Fútbol, finalísima. Cháke oho yvate, ita yvate. Pejeíke che rapéi he'íne hína Sebastián Viveros, osẽ chupe arquero, ochulea omokãsõ, omoingéma katu oike, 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 oñoña, oñoña, gol, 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 gol. Gol! Ita yvate, ita yvate, ita yvate. Peipapáke, peteĩ, mokõi ha mbohapy. Ita yvate mbohapy, Unión Progreso peteĩ. Ojuhu hasy peve peteĩ mbyja, una estrella, che club Ita Yvate, bajo la conducción de Benigno Parra. Ha'e omyakã hína ha ijasistente Justo Saldívar. Ita Yvate, flamante campeón de la Liga Lambareña de Deportes, ha odedica la ipúblico-kuérape. Upépe presidente tendota Cristino Galeano Aguilera. Orrelataba ko partido el colega Marcelo Sánchez, Pujoe Radio AM 750. Karai tendota presidente de la Liga Lambareña de Deportes, Ramón Alderete, ome'ẽ pe kag̃ua la copa, capitán Julio Benítez. Oiko la vuelta olímpica, tory ha vy'apópe rosẽ Fernando de la Mora Cancha-gui, Pepe Blanco, Tito ta'ýra ndive, opukavy dirigente Oscar Bogado, Ave Miguel Toledo humpika che la kag̃ua, la copa, ha upéva chemopy'aroreterei. Oñe'ẽraẽta ñandéve gol apohare Sebastián Viveros. Hasýpe ñambovy'a ñande sufrido barrio 8 de diciembre ha dedicado a todo ese pueblo de 8 de diciembre que omerecema la campeonato. A todos los seguidores del Club Itabatê, especialmente a mis familiares y todo el pueblo de 8 de diciembre. Julio Benítez, ha'e capitán Itabatê pegua, ñasẽ la campeón hasypeve Benítez. Realmente hasypeve ñasẽ 90 años haguépe ñambovy'a jey la el pueblo Itabatéva. Aréma oha'arõ mitã hína péva. Aréma, aretereíma oha'arõ hague, oĩ entusiasmado sese campeón de rogápe, ko'ág̃a ore romoĩ la ore papel ha ohechaka chekua la rovalea. Nembopy'arory péva. Sí, aveietei péva. Ha mávare nemandu'a hína ko'ág̃a Benicio. Ha, no. De kichiha umíva. Barrio 8 de diciembre, va. Todo el público, público me Aime hína che che hermano Cristino Galeano Aguilera, presidente Tendota Itaguate pegua, ha por fin ñasẽ la campeón. Che como kuri la che deseo. Argentina pe ñagana, Paraguay ñagana kuri la pasada Argentina, ha Itaguate osẽ la campeón. Alguna vez, ha ko 90 años, ko porundypa ary 90 años pe ñasẽmi la campeón Choki Cristino. Acoincide ndive mi che la che deseo ahí péva un poco pe historia ñamarca Argentina contra ha upéicha che desea kuri ko ore club ojapo pe institución ha efectivamente rog̃uahẽ Mircea. Sufrido pero rog̃uahẽ ha gracias a la humildad de los muchachos realmente del plantel de los jugadores ha avy'aitei realmente por el apoyo de la gente ocolabora de afuera tanto directivo, socio, jugador mismo. Ka'aguhapete aime hína tendota presidente Liga Lambareña de Deporte pegua, karai Ramón Alderete, ha og̃uahẽma ijapýrape ko campeonato lambareño. Itaguate osẽmi la campeón presidente. Ha che gustaiteíngo che ko campeonato kóva ko ko Itaguate osẽa campeón porque hendag̃uaitépe osẽ campeón ndaha'éi osẽa trámpape. Akóinte jajerure Ñandejárape tome'ẽ ñandéve tesãi, mba'apo ha hi'upy. Ko'ápete peve mbo'ehára che ipotyvõ hína ta'anga guenohẽpe camarógrafo clase A Miller Cuenca, ombojehe'áva ta'anga switcherpe hína Gerardo Zárate, sonido-pe Tomatigua Hernán Gaby González, sala técnica-pe oĩ hína Ramón Toledo ha control central-pe Vicente Ireneo Medina. Penemomarandu Milciades Aguilera, Vaca Pipopo Deportes, Ka'ayguhápe.